Good afternoon, country people dem. We dey glad for join wuna for this side for Equinoxe Tori House. Number 16 day for inside number 6 moon 2018. Pidgin News Debate, we don start am just for talk say tori wey dey enter for we ear for place wey dem call am say Ekona. Dem talk say all motor dem or people dem wey dem be wan cross go for side for Ekona or Muyuka or even for Kumba, since yesterday, waka no dey for seka say dem don lock roads with stick dem. Na fight, na gun wey dey hala for that side. Mean say if you comot sef for Kumba for come for Douala, way e no dey. And tori too be dey say e be dey like say dem be thief Ekema Patrick Esunge, wey na mayor for that side so for Buea, but lie lie, according to mayor sef sef, as we be talk for yi for tori house, e try for talk say na big big pomporompom, say e dey for house fine, say all thing e dey waka kampe, say no nothing e never waka with yi. So e sef sef e dey strong, e dey for house, according to tori wey e don dey waka for Facebook say e dey so dem don pick yi for overnight. That one na just for one side. Inside tori for this afternoon, wuna sabi say na tori dem wey happen for inside the week wey we dey turn back for talk am. Sabi say this week e see as wey plenty school dem dey close for third term and even other small small thing dem wey dey waka happen for inside Douala. We go turn back for talk all that one dem this afternoon. And for this afternoon, we stranger dem dey dey. One na strange face, other one na we face wey wuna sabi am fine. Maybe the other face wey e go be look strange for wuna, e go surely be na face wey e go surely dey come for here all time wey we go call yi say make e come. Ma Solange, dem say ladies before gentleman, woman before man, so I go start with you. We wan say good afternoon, we glad for your time. Good afternoon, Ambassador. Thank you very much. Okay, na Ma Solange that, and just for sabi say another person too we call yi for today, na person wey wuna sabi fine fine, Ta Nformi Ibrahim. Good afternoon. Good afternoon, Ambassador, and special greetings, especially for people from Nkambe wey dey watch this program. I dey send special greetings to Ntaka Ernestine and yi small twins dem wey dey just graduate from nursery school. I say make wuna listen tori dey. All right, tori e true true dey, and as we talk for now, we glad all dem two na teacher dem. One head teacher, owner for school, other one na so so teacher. So na so so chapter for teacher, na for seka why that we bring dem. Sabi say plenty school dem dey close this week wey e pass. So we go talk proper how pikin dem get for shidon as wey holiday don be and how the school year e waka for different side. But before we enter for inside school palava sef sef, make we take wuna go for other small small tori dem for inside town. First one wey we go talk, we go take wuna go for Central Market for Douala here. Inside the week, plenty business people dem dey deny for open or dey deny for sell. Dem be make march, march, march for big market for Douala here for seka say their workplace or their business place dem wey dem be don put am for corner fence for the big market sef sef. Dem be only wan come for come make their business, dem see am as wey dem don chakara am. According to wetin wey Oga DO sef sef for Douala 2, e be go for go talk for dem, na say make dem respect commandeer, say all the work wey dem dey do am so, na palava say dem wan look out place, make place e shine as wey stranger dem go dey enter for country for 2018 Mandamba. And just for sabi say the people dem sef sef dem dey cry for seka say wetin? Dem say if dem get for enter for inside market for take one business place wey dem go dey do their business, dem get for pay at least 10 million or 30 million for dem for get one store wey dem go sell for inside. Na for seka why that wey dem talk say dem no go fit, say that kind of thing e no go fit for happen. Say dem be first don come broke people dem, dem no be dey na for corner road. Say the kind of one, dem say dem go so so continue for fight. Even as wey Oga Bija Didier, wey na Oga DO for Douala 2, be dey dey for talk with dem, dem be don talk say that kind of one na big big pom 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 for dem. Dem go continue for do thing wey dem get for do for inside big market for Douala here. Now, I go start with Ta Nformi so that this time around we no talk say we be woman or man. Ta Nformi, small for this palava, na business people dem that wey dem don dey sell for corner fence for big market. Dem come chakara dem. Some of dem dey tell we say no, na gomna delegate e chakara dem, but na other people dem. And dem dey ask the people dem say make dem enter for market for take store, and for one store na 10 million or 30 million. So when you see these small people dem wey dem dey sell make nail and all that kind, you feel say their money fit reach money wey dem fit use am pay one store for 1 month? Well, Ambassador, but the first thing na say make the people dem know say dem dey for road. And secondly, Dem be put dem for road because market be burn. And dem be know say one day, one day, dem get for move dem. But I know say e no easy, especially when dem move you. But dem be know say dem no even overdue. And we be dey check say dem be dey try for overdue because market inside Douala Central Market, e be really disorganized. We be see the time wey fire come sef, e no be be possible for firefighting brigade for go loss fire. So, and dem dey take all the time for arrange market for the way wey security fit be, and in case of any fire outbreak again, dem fit fix am. But thing wey I fit talk na say these people, dem be know say dem be dey for road, and dem be know say dem be dey temporary, because I know say na Douala Urban Council be build that shed dem, and e be talk say e dey put dem for there temporary, just like the one wey dey for Congo. I think if tomorrow dem move dem, dem no get for regret. But na say we dey try for talk for government say make dem no over consider na only big people, make dem know say small people dem dey for society. When dem dey talk 10 million, that 20 million, so make dem try give the one for second class people. Yes, so that make any man fit get garri for feed pikin for house. But now you just dey talk something, you just dey talk say dem move dem, keep dem for there for seka say fire e burn. And time wey dem be shidon for there, the money no be dey plenty. Maybe time their store be burn, maybe dem no be dey pay that kind of money. But now the money don change. Yes, the money don change because things dem don change too. Because I think say every year for Cameroon we dey witness say things dey go na up. But I dey just talk say make dem no take am na for strike way, make dem no take am na for strong head way. Make dem just reorganize themselves, then dem dialogue, then dem see how wey dem fit give dem any consideration, because dem no fit build market so leave am, then people dey stay na for outside. So, and dem no fit give right na only for rich people. Make dem know say for society poor people dey. All right, Ma Solange, we go talk small for this chapter. Na thing wey e fit so so concern you, you sef sef you fit surely get your small business place for there. When you see the kind case wey the chakara people dem, dem for get store for inside, e plenty. Wetin you fit for talk? Pa Ambassador, how I go talk? That thing dey na in two face. Because truly, when people dem dey for corner road so, if you don ever notice you dey inside motor, for wan pass wey no di dey, only for wan go round Marché Central, you fit take like 30 minutes. But wey big road, road dey big. Then the funny thing na say that people dem, when dem sell, you dey see dirty, dem dey pack that dirty, sweep am, block gutter dey. Then after we go start talk say our country wowo. Then in the other way too, say 30 million, 10 million. You know say some people dem dey wey since wey their mami born dem, dem never hear that kind of amount, not to talk of touching it. Wey dem prefer say if dem get that amount, dem go village go build house, dem shidon for there. So when dem give that kind of plenty money, say for rent one store, e be impossible. But if dem give am for the level wey even person wey dey manage for sell na tomato fit get am, person wey dey manage for sell na mbonga e fit get am, all man go dey fine, and you no go see dem, dem no go come block road again. All right, na so so for palava for say make dem open road, for say make motor dem dey pass, and the place wey the chakara we dey hear say council dem dey plan for make that place na place wey motor dem get for come park before people dem fit enter for inside market. Now dem dey try for clean place for market wey na better thing. Make we take wuna enter for inside road wey dey for Akwa here. Dem dey call am na Rue Mermoz for inside Akwa sef sef. Na the recognition that for the road for inside Rue Mermoz for Akwa here, wey roads e don spoil all, chakara, water don tanap for one side for the road. The small coal tar sef wey dem don pass am for on top that place, e don be na place wey even taxi sef e dey take na style before e pass for inside that water. For tell we say wetin, the water e don flop sotey e don be na small pikin River Wouri for inside Rue Mermoz. See as wey water e plenty for that side. All the one dem so, government delegate or people dem wey dem get for do the work, dem don lock their eye. But na people dem dey suffer. So so for that corner place, you get plenty business people dem wey dem dey pay tax and their motor dey pass for there. Dirty sef sef e dey for corner wey dem never fit for do no nothing. But dem dey chakara market, dem dey comot people dem wey dem dey for road. Dem say dem wan clean place for say make man ndamba e happen fine. Na quarter this or road this for inside Akwa here, na road for inside Akwa here as wuna dey see am, wey one side so e don rotten all. City council e never fit for talk no nothing. Now, ma teacher and ma headmistress, ma proprietor, all title na your name. We don dey show one side na good work wey dem dey do am, but other side e dey show total say dem don forget dem no care about the people dem. Na road that, na for inside Akwa here that one dey, no be na for Bonaberi or no be na for outside, na for inside Akwa. Pa Ambassador, truly, this thing so I be don say, e be don dey bite my belle since wey this thing dey happen, because I don dey see, I say if I get opportunity, I fit dey on air. I no know, though I say a cube of sugar, e no fit make nothing for inside ocean. But e fine say make we dey talk, because you dey see person dey sweep so, carry dirty go put am for gutter. When I dey see am so, my body dey itch. We dey only accuse we the gutter. If we wan say that gutter wan block today, no be so dem be that gutter hold dem wey water, dem be make am make water dey pass, e no be dey so. But you dey see woman wey dey for house go sweep and carry dirty go throway am for gutter. Then if your pikin go throway am, wetin you go do? Then for the other one too, council, we dey pay tax. Even the least person wey dey sell water dey pay tax. We dey pay tax indirectly and directly. So the money for the tax na for say make dem keep country clean. Then if e dey so, imagine for inside Akwa, wey dem say na big people their place, e dey so, then e dey spoil image for our country. And the same country, as we don talk, when stranger dem go come for here for 2019, dem go like for turn turn all corner for see as wey Cameroon e dey. Tang for me, that road, how you check am? Well, how wey my sister don talk for there, I think this one na big disgrace o. But I dey ask myself, est-ce que e be true say that Nation Cup go hold for Cameroon? If e go really hold, I think maybe dem go dey consider we for some one. Because this country, for say make e be that standard wey dem dey expect, if we take 10 years, I dey doubt, because the mentality of the people too dey overcome. Then when you see this one, I think say about a month ago, wuna too, wuna don sing am for radio here and for television say a new company go come for Cameroon wey go dey treat waste. So I know say Equinoxe be go right for Rwanda, go take pictures of one of the recycling company for dey take time show am for we say very soon we go get that kind company for Cameroon. But Ambassador, as we say, which side that tori don go now? We don wait today, the thing dey worse every day. The book don lost for road. E dey show we say Hysacam, work dey hard here. The people dem dey really work. When you see sometime, when you dey pass around town about 10 p.m., 11 p.m., midnight, dem dey try, but way e no dey. How wey madam don talk, normally when town be dey grow, dem be get point dem wey dem dey put dirty. But now that point no dey. Bush no dey for backside wey you go throway. So you too go leave dirty for house, e go smell. I think say, and this Warri, dem be dey pass am every day. When dem pass one, you comot with that dirty throway. But now people dey put dirty for house today, dirty dey rotten. And look at the consequences. Rat dem don too much for Douala. Mosquito don too much. All the town e dey smell. That's why I dey talk say, yes, we be fit for host strangers for this town, because this one na Akwa. The heart after Bonanjo na Akwa. And I think say if dem dey count the central towns and the cities dem for Cameroon, wey if a stranger come, Yaoundé City, when e come say Douala, from the next center go be Akwa. You go pass for this place for Akwa, or dem go fix am before that time, or dem go do am for Cameroon wey the books dem go just pass na for office. Dem say that équipe for inspection wey dey come, dem go just sign for office say okay, you don do am. Dem take hands, dem pass under table, then dem take their money go. So we dey pray say make we try love this we country o. Okay. Make we try love this we country, because e dey show say we sef sef wey we dey talk say we dey handle this country, we no love the country at all. All right, we go surely turn back for inside this palava for Rue Mimose, na place wey dey for Akwa. We go go look am. We be hear say for that side for Nyalla, after we house, we go take image, dem carry sansan go throway am for say make motor dey pass. Fine, we go go see the one too for Rue Mimose for check the kind work wey dem don pass am for dey, for see whether dem go fix that road wey coal tar e don already finish chop. Now we go left that one, we take wuna so so inside Douala here, small small quarter news dem. We take wuna go for village wey some boy too inside the week e die. This boy, country people dem, e get around that kind of 30 year, dem dey call am Mba Cedric. Na for that side so for village quarter wey this boy e take rope so e hang himself. Na population wey hear the tori, e come turn up for outside for dem sef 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 for sabi the real thing wey happen. After that one, even gendarme people dem sef sef for that side so for Nylon, wey their head boy na Ferdinand Nkwame sef dey come. Na rope that wey the boy take am hang yi neck. Mba Cedric wey get that kind of 30 years old, yi sef sef take that rope hang yi sef. No man no sabi wetin wey happen with this boy, 30-year-old boy wey e go take rope e hang yi sef. But according to tori sef wey big people dem dey tell we, even doctor check am, dey meet up medicine dem for ground. Oga Ferdinand Ekwambe sef sef e be dey dey, na head boy for gendarmerie for Nylon, and yi lamboy dem be dey dey. But family people dem dey try for tell we say the boy e be dey fine. Na medicine dem that wey dey meet up how e be don first start for drink am, e dey like say e no be work quick quick. Then e decide say na rope e better for yi for take am e go quick quick. Na yi wey the boy e take rope so hang. Sotey now, no man never fit for sabi wetin wey happen with this boy before e take rope hang yi neck. Gendarme dem, dem don start for make investigate on top this palava. Mbamba sef sef wey no be dey, big sister sef sef be talk say e no be sabi wetin, whether yi brother be get any problem. Say na big big surprise wey dem be see am, wey dem come meet up their brother Mba Cedric for on top rope, wey rope be don already enter all for yi neck. Now, Ma Solange. Yes. You don see thing wey happen. You feel say any kind thing fit make man for take rope kill yi sef, even if na wetin, even if na sick wey dem tell you say you dey sick, maybe dem tell you say you get AIDS or you get some kind of thing, you go carry rope, you go kill yourself, or massa deny you, you take rope go kill yourself? Ambassador, you see say when you start the thing so, I breathe. Because I dey feel for the family wetin wey dem dey feel. This same thing don happen for me last year. My junior brother, e hang yi sef for house. So I wan use the opportunity for talk say when you dey for house, anything wey dey worry you, no keep am. Because up to today, me and my family, we no wan yet come out from the situation because we dey ask question. Wetin go worry pikin? E take rope hang yi sef. You no know, pikin get all thing. Even na sick, Bible say as long as there is life, there is hope. No, you no get no right for take your life. The God wey create you, even you talk say you don tire the life, you no suppose to tire the life because no be you create that life, na God give you that life. And make dem know say when dem dey do so, dem dey go hell fire o. So dem better make dem stand up, dem talk for the God say, the life I don tire, change the life so wey make I live a better condition than for say make dem take their own self for kill their self. And another phase too, you know say the world don change now, so dem dey fool some one dem, take dem go for enter bad meeting. When dem don enter the bad meeting now, or dem take dem for bad place, when dem realize their self, dem decide for give up. When e happen so, make wuna no fear no nothing. Dem dey only frighten wuna. Kneel down, take your Bible, cry for God. You God go move you for there. Dem dey only frighten wuna say if you talk am, you go die, all this and that. Na lie, than for kill yourself, better make you pray for God. Make na God yi time e take you, than for say make you take your hand, take your life there. Thank for me. The kind of thing, wetin you fit for talk? You fit say anything fit make man pikin for take rope hang? E don first drink medicine. From the way we see am, dem say the medicine be dey over slow for do work wey e get for work. E say na rope be fast. Well, we dey talk how wey madam dey talk say up to today, we dey call, we dey still appeal say people dem, make dem no overtake life quick quick, because anything get yi own time. But yet the youths dem for today, dem no dey understand. But I think, Ambassador, from my experience in life, na two things dey always be the reason for this. Either na woman or na money. Woman fool you, take kill yourself. Yes, either woman fool you, e go disappoint you. We don see right to ENS, when I don show am for, you go see when man don sponsor girl for ENS, e comot, e no know e go die. So, but we dey talk say, how wey madam don talk, people wey dey go church, wey dey be Christians, wey dey read the word of God, e no fine for surrender. E no fine for surrender. So life be difficult, and life be a lot of obstacle dey for life. But as a man, try for overcome that obstacle. No surrender to the extent say you kill your life, because when you kill yourself, when madam don talk, you will go for hell, because God never accept this one. So I dey talk say, I dey talk for that woman dem for outside too, say make wuna be careful, make wuna know, because most of this die dem, na wuna dey cause am. Please, for man pikin dem wey dey be weak, because some men dem, e no mean anything for dem. But for someone, especially when you disappoint man for some extent. Wey this, e don spend a lot, e don get a lot of hopes. You can't disappoint yi. You get for just know say the man no be love you, the woman no be love you. And next, yes, that wey madam dey talk. Make we try to for live isolated, make we avoid for live life isolate we self. Because if this boy be dey converse with some friends, meet the elders, meet people, dem for advise yi better than this. So life is strong, but make we no surrender for life. Now, so just one question for you, Ma Solange. If you say some man pikin dey wey e get horn for make e go hang. God forbid. Dem no yet born that man, and I no know say dem go ever born yi. As long, Ambassador, as long as yi na two hand dey so, I dey ever talk say if Douala pass me, I dey go back go take my hoe because na for there wey I grow. My fam no go deny me, my mami house no go deny me. Because who be the man pikin wey go make you sotey you go take rope hang yourself, or woman? That means from the onset that woman no be like you. Then that woman no worth you. Even you don spend na which, wetin be the money? Na you dey work the money, no? But sometimes na woman too dey cause confusion for man pikin head. That means from the onset the woman don show say no like you, you dey force yourself for yi. When you don force yourself for yi, say okay, I no know wetin I go do am. E go push you, na you na go loss. Na your family go loss. Your mami wey don suffer from you from small before you reach the level the woman see you. Na dem go suffer. The woman, e don go. Woman, dem say woman dem na Jezebel. And you see am say the first woman be be na the first person wey cause sin for this world na woman. So devil dey overuse women dem plenty for destroy. So you get for be sensitive enough for know when the destruction dey come. Very good. Na woman sef sef dey talk, no na man pikin. Na woman sef sef talk am now. Because if man pikin for talk, some woman for be for outside dey talk say, I will meet other ambassador. I go show you pepper. All right, we go open we chapter for school now. Make we start for that side for Buea, we start for Buea for talk palava for First School Leaving Certificate. Sabi say na this week wey pikin dem dey be finish for write their first certificate exam for inside primary school book. For that side for Buea, Oga Ndong Sumet, wey na secretary for inside primary school book ministry, e be dey for that side for see as wey this arrangement e dey happen for Southwest. Na Oga Governor sef sef, Bernard Okalia Bilai, e be talk for yi come good for that side for Tiko. After wey dem comot dey tell come good for Tiko side, one time, one time, Oga Ndong Sumet, e try turn turn for school dem for inside Fako division for see as wey First School Leaving Certificate e dey happen. Sabi say for seka the security palava for place dem like Ekona and Muyuka, plenty of the pikin dem, dem be bring dem na for Buea side wey dem come shidon for write exam. For that side for Bilingual Grammar School, e dey one of the center, and even other place dem for Limbe wey Oga Ndong Sumet go dey, e be take yi head, yi sef sef take yi eye, e see am say all exam e waka fine. Sabi say for that side for Bamenda, e be dey na minister for primary school book sef sef, Oga Mama Youssoufa, yi sef sef be dey dey for see as wey this palava e dey happen for that side for Bamenda. So all thing e waka fine according to wetin wey Ndong Sumet, Secretary General for inside primary school book, e talk am after e waka for inside Fako division for see as wey this pikin dem, dem be dey write their exam. Now make we take wuna go for place wey dem call am for Bamenda, na corner side. Wetin happen for Bamenda wey we like am plenty? Some one dey dey we no talk say we like am. Like this mami wey be carry pikin for go write exam. E decide for lock yi face. No ask Ambassador why e be dey lock yi face. Sabi say palava security dey plenty too. So mami decide for lock yi face. And apart from the mami too wey e decide for lock yi face, other small small thing dem wey dem be dey pass for corner for Bamenda side wey dem be dey write exam, na plenty business people dem wey dem be dey dey. Sabi say business for Bamenda side e strong very well, so e be dey na opportunity for people dem make business. Mami minister sef sef, e be take time for turn turn salute other small pikin dem for outside wey dem no dey write. E talk for dem say make dem sure say dem turn back for school when school e go start. Governor sef sef, Adolphe Lele Lafrique, e be dey talk with yi people dem for inside Bamenda free. E no be dey like person wey anything dey happen. So na just the small small kind thing dem dey so we see am for corner side for that side so for Bamenda. Now make we talk small, then we enter back, we continue for talk palava for school. I go start with you, Ma Solange. You be na person sef sef wey dey look out school for this side. E mean say you sef sef be head girl for school. Now tell we how the school year e waka. Actually, the school year for this side, we fit talk say e waka fine, but for the whole country, e no waka fine. Because why? You dey hear say this side school dey go, that side school no dey go. Ambassador, really, you no fit dey rejoice. Bible say make you no rejoice when your brother or your sister dem dey cry. We dey pray say make we join hands together, because Bible tells me say when God be vex with the children of Israel, dem be go down on their knee, dem cry for God, dem cry for mercy. God be get mercy and e be restore dem. And we don read am. If we read am straight for the book of Jeremiah, Ezekiel, all the Bible dey talk say anytime wey dem be turn their back for God, that means the country don turn e back from God. So na why that God too don vex, e turn e own back for we. The only thing we get for do na we get for turn our back for God. We cry, we pray make God forgive us our sins dem wey we don do am. When our grandparents dem be do am, wey don make am we dey suffer now. So that the strong man wey don enter for this country for spoil this country. If we hear for our national anthem say land of promise, land of glory. Where is the glory? Where is the land of glory? Where is the land of peace? The day we don see that peace and the glory wey be dey, don send strong man for come destroy am. Make we pray, make God restore that glory and the peace for the nation, so that next year academic year, all the whole 10 region dem go go school correctly. Dem no dey go again dey fear fear. Man no go dey wan show yi face, e dey cover am again because say e dey fear say if my pikin go school, dem go come kill me for back. My pikin no go school, dem go lock me. All that kind thing dem, e no fine. So psychologically, when person dey go school wey e mind no be stable, e no go fit learn. When parent dey send the pikin, e no know whether that pikin go come back. E no fine. E dey disturb. So I beg for my brothers and sisters dem say before this plague wan enter this our country, that means something dey we don do am wey no fine. All we, make we go back for God, we kneel down, hold God the foot. God go get mercy for we. E be a merciful God. Now, for your own level for here, how the thing waka? Wuna be write first school and common entrance. How the thing waka? No, e waka fine. I thank God say since wey Sunrise don be, dem don dey get 100% for common entrance and first school, and e don continue be so. And I pray say make e no only remain so, make e continue so, because all thing waka fine and we don end fine. All right, time for me. You sef sef na teacher, you don dey look for your own side, and you don dey hear wetin wey dey happen for the other side. School year don almost, more talk say e don finish. Well, wetin you get for talk when you look Douala, you look Southwest, Northwest in particular? Yes, how wey madam don talk, when we dey remember the past, tears dey almost flow for our eyes because minister dey go end for Bamenda, Bamenda town. Even for Ndop, e never go. You know thing wey dey for Nwa? My brother wey dey for Nwa, wey be na headmaster for some village, dey come say, e talk say we get 170 something pikin dem before the crisis. Say the last year, dem be disappear all. But this year, e dey wey 17 come, 20 come. Okay, you fit imagine say how many go write first school? Maybe less than 10. So we dey keep on pretending say things dey waka. Because when minister come, delegate, e go for Buea. E remember Buea town. E no know wetin wey dey happen for Kwakwa. For Kwakwa. E no know wetin wey dey happen for Kembong, for Mamfe. E no know Eyumo-Jog. E no know Ekok. But when I dey go film am, show am say, and you dey talk say e dey waka peacefully. Where I dey see policeman dey with gun for him back. Town, dem no go for villages dem. Yes, so na for town we dey talk the thing we see am for town. E never fit for go village. If e for go village dem, like the Kwakwa dem e dey talk, the Kembong dem, the Belo dem, we for so so follow go. Na thing wey I dey tell you. We dey show na side wey end. I no dey blame wuna, no, wuna dey follow the news. So I dey talk say me, how wey Because the population dey for town, na why that end for town. How wey madam don talk, make we no dey rejoice when the other part of your body, e no dey fine. If your leg dey hot, all your body dey hot. That mean say all your body dey hot. So the only appeal na say make we make am make pikin dem go school, because some people dem, dem be misunderstand or dem be misconceive this idea, and e don be so. So e go take time, but make we no pretend say things dey waka. Things dem no dey waka as such. Now, before I wan cut, even some delegates, some one primary school book person, we no wan call yi name, but na for that side for Konye, dey try for tell we say around that kind na 2,000 pikin dem, dem no write first school or dem no write exam. Na only five pikin dem comot for Konye subdivision for go write that exam. For Buea, for Kumba, for seka the security palava. So you dey accept with me say when we talk say things dem no pass fine. Maybe na you hear say dem dey kill people dem, so you go send your own pikin make e go, make dem kill am. That pikin no be pain you? So even na me sef, I no go send me the pikin make e go wey sometime no go come back. Now, another chapter for school, we don talk primary, we go so so remain for primary first before we enter for college book. Make we take wuna for Catholic school for that side so for Saint Alexis Primary School, na for Matuke, for under Mbanga subdivision. But the school na only water for Mungo e dey divide dem with Muyuka. Dem say na school too this wey be get plenty people dem, but for seka plenty gun wey dem dey hear am for Muyuka side, before school wan finish, teacher dem be start dey glad. Day wey dey see 5, day wey dey see 10, day wey dey see 11, na only glad wey dey glad. So last day wey dem be dey close, e be dey na time too wey dem be dey beg mami dem say dem beg make dem no take pikin dem go for different side. Say when school time e reach, make dem bring dem back. So this school sef sef for that side so for Matuke, Saint Alexis School, as wey dem put am, the school sef sef e don suffer for seka this chapter for Northwest and Southwest. Make we hear some one teacher for inside that school, e tell we wetin be dey their problem for this year wey e just dey finish. We go try for see as we go meet up with that teacher for that side so for Saint Alexis Primary School for that side so for Matuke village wey dey for under Mbanga subdivision. As wey I talk, the thing wey divide this school with people dem for that side for Southwest na Mungo. Wetin be dey the problem dem wey dey see am for this academic year? Make we hear this teacher talk for Jacques Nomolo yi microphone. Village wey dey under Mbanga subdivision, and Matuke village just dey from some few kilometers from Muyuka. Na only Mungo River dey separate we and Southwest. So we get problem here for our school because our pikin dem, all the time we dey hear sound for gun for Southwest. As we hear the sound for gun, parents dem, dem no wan send their pikin dem for school. Pikin dem too, dem no wan for comot for come for school, and e dey make school don be empty. From that our number wey we get am, e don drop down to almost 100, and wey we get plenty difficulties because the teachers dem wey dey teach for dey, na private school, na school dey pay dem. So we get plenty problem for that one. Beg say make government try for see to this problem. We say next year, make thing dem change. We get pikin dem for house and na lack of security and problem too for this Anglophone crisis. All every day we dey hear sound for gun. Every day we dey hear sound for gun. Wey e dey make parents dem be disturbed. I dey na for Matuke village. Wetin wey some mami sef for inside Matuke village e talk for Jacques Nomolo for seka this palava wey plenty pikin dem, dem be dey run school for seka gun wey dem dey hear am wey dey hala for over side for Muyuka side. E don affect na how wey big gun dem wey dem dey shoot shoot am so e dey affect people for this side. Yes, e don affect the school dem for here. Pikin dem dey fear now for go school. No know how wey next year go be. We want government to make government dem intervene for the problem. Very good. Na people dem that for Matuke we don dey just talk this palava. Ma Solange, how many pikin dem you be take am wey dem comot for Northwest, Southwest for this academic year e finish? Last year, towards that kind second term, two dem be come. This year, I think na three dem come. Okay. And when dem be come so, you know say the school, how the academic year for that side for Bamenda, e no be dey balance. We be dey fear. But say, and e be be na pikin for class 6. We dey talk na the one for class 6. We no put the one dem for the lower classes. Then we be dey fear because say, you know, the pikin dem first, dem no wan go the academic year normally fine. Dem no follow all the academic calendar. But we be dey fear if dem go fit stand for the common entrance. But last year, dem stand and the common entrance and dem first school, dem pass, dem go college. This year, the two wey dem come, dem stand, dem go, and dem don pass the common entrance. Now na the first school dey wait am. Yeah, so when you hear as wey the people dem dey cry, school wey e just dey na boundary with Muyuka, how you dey feel for dem? I dey feel very bad, Pa Ambassador, because why? One, some people dem dey, dem no get no man wey dey out of their village. Wusai dem go carry their own pikin go? The one dem dey get opportunity for get people dem for take the pikin dem go. At least that one better. The one dem no get no man wey fit take the pikin dem go. For how the pikin dem go just dey there so. That must don go back for old age of slavery wey people dem, mami dem just dey grow, dem no go school. Wey e be very say we should not deprive pikin dem from education. But now so the pikin dem be forcefully deprived from their education. Really, I dey really feel for that pikin dem. When I see pikin dem, pikin below 9 years, e dey learn mechanic. That pikin for 9 years dey learn mechanic. You dey see some with okada. Wetin dem dey put am for that pikin yi head? When I dey see am so, the thing dey worry me right for my heart. Wey if I for fit, I dey just talk say if I way for fit dey wey my own school for fit dey like big, I for fit just carry that pikin dem. At least make dem even know how for write their name. Because no nothing no dey wey person fit do wey no know for write yi name, e go waka. Na lie. Even that bike, if you no know for the signal code dem, you no fit. Na why that accident dey over plenty, because say dem be illiterate, dem no know wetin, dem just go left, dem no know their right. All right, time for me. Na school wey we don just show am, that one na one example for the school dem, dey dey dem plenty wey this palava don make am thing dem no dey waka. As we hear teacher sef sef dey talk, dey wey dem get plenty fine, dey wey dem no get plenty fine. Wetin you get for talk for that chapter for this school? No, nothing new. Just say we dey appeal say make peace come, make things dem come for normal, make pikin dem go their school, because education, as madam don talk, na one of the fundamental rights for a child. If pikin no be educated, then e no go be fit for suit for society. So I think we don over talk this palava, but we dey still hammer say make things dem come back to normal. This one na only neighbor for na e dey under Mbanga. Under Mbanga, be na only neighbor. So if you imagine the difference the other side. So if you get the crisis, then the other side e be completely empty. So we dey just call on the powers that be, say make dem see thing wey dem fit do, so that make pikin dem gain their freedom for go school. Okay, we never finish with palava for school. We left small pikin dem, we enter for college. We be make small turn turn for inside Moungo Division. We be go for Manjo, we be go for Loum, for see as wey this school year e pass for college. For government school for Manjo, for this side, we hear say dem dismiss sotey 117 pikin dem, 117 pikin dem. No be na for seka say dem do anything, but na for seka say dem no be dey put their head for book. One dey dey wey dem no dey come school, one dey dey wey dem dey come school come do thing wey dem no get for do am. But the day wey dem be dey close, teacher dem and other people dem get am. Na the kind of pikin dem wey we dey try for talk. Pikin dem wey dey wear trousers like say na kolang, dem don go sew trousers like kolang. The one e dey turn turn for outside, uniform dey with yi for hand. Then yi sef sef e dey waka na with yi own clothes, na uniform that, see as wey e dey go school. Then the other one dem too with their trousers dem, with yi slippers wey dem wear am dey go school. Some one dem don fold their trousers like say na hunter people dem wey dem dey go hunt. Other one their own barber style for head. Na come and see, yes, na for inside school. Some other one dem mami dem don left dem with some kind of old bag dem. Girl pikin dem, holiday don come, na for put their head. Na bag that wey mami left pikin for carry am go school. And girl yi own skirt sef sef don tear sotey no sabi, e dey so so carry am go school. All the one dem so, mami dem no dey see am. Na the thing dem that wey we dey try for ask am. The kind of style for head, na the kind style that wey dem get for carry am go. The one yi own skirt, e don iron sotey skirt e burst, e so so carry am go school, mami no see am. All the kind of one dem so, na im wey e dey so, e make people dem for that side for Manjo, even the one with the colour colour hairstyle, day wey dem dey close. Then school sef sef be own no better, ceiling don rotten. I say ceiling for school, e don rotten. So apart from say pikin dem dey make school e dey hear bad, school sef sef e don hear bad sotey time no dey. That one na Manjo. For Loum, we hear say dem dismiss na 75 pikin dem for that side for Loum. So so for seka say dem dey come late and all that kind thing dem. Make we hear some, we go hear PTA man for Manjo e talk, after teacher talk, then we go finish am for this side. Manjo don fall, how wey café no dey waka. Manjo don turn na except for pay small money wey APE dey ask for pikin, for papa dem and mami dem, e strong plenty. Meeting na anytime wey dem talk say election dey before dem see papa dem and na mami dem. But time wey election no dey, dem dey call dem, no man no dey, dem no dey careful. Na the problem wey we get am for Lycée de Manjo. Lycée de Manjo get like 1,900 pikin, but we get na 13 enseignants permanents. We get 30 enseignants vacataires. 30 wey APE dey supporter. But na dem dey take all small money wey papa dem dey give am. We dey beg government say make dem try give we sef enseignant dem for this year. If e no be so, like we don die for Manjo, because money no dey for Manjo. Manjo no dey Manjo wey e be for all time. Thing wey no dey waka for here especially be na say parents dem no dey follow pikin dem, dem no dey follow education for pikin dem. See as today, we don give books and we don give many prize. Pikin dem dey go holiday. Parent dem no dey come, dem no dey follow their pikin dem. We dey advise parent dem, we dey ask dem to follow education of their children dem, because education is the issue of parents. Now, time for me, you sef sef don hear, for Manjoi one, no be na the same, no be na say e no dey so for Loum. For Manjoi one, dem get na only 13 teacher dem wey gomna dey pay dem, and around 30 wey na contract teacher dem. When we see that pikin dem, way wey pikin dem dey behave, the way wey dem dey sew school clothes, way wey dem dey barber, you feel say na mami dem get for get that blame, say dem no dey look all the kind thing dem wey their pikin dem carry am go, or na teacher dem go get the blame and the number wey dem dismiss? Well, school na the upbringing for pikin, na the parents, the school and the society. I think today the society don dominate the two other aspects, especially for this adolescent. And I be be surprised for hear for air say wey some man be challenge say Anglophone dem no get sense, say Anglophone dem no be intelligent, like Anglophone tribe. Because when I be come Douala about 20 years ago, I be be surprised the way wey, especially secondary school pikin dem. Even because before I come Douala 20 years ago, dem no be dey even use uniform. I dey see primary school dey go school, dey all dirty, I mean, the kind assorted way, I mean. Then secondary school, I dey see the way wey dem dey dress and so on. E be be worry. Because how wey you don talk, talk over dey for this topic, but maybe na time short. Because when we see most of these directors, these ministers in Yaoundé, dem don send, the crisis don affect dem. Why? Because dem send most of their pikin for Limbe, for Buea, for Bamenda. Why? Because dem know say Englishman be discipline. This thing wey you dey talk about, this uniforms. You dey go sew uniform, you parents, because we don live the experience too for here. You dey go sew uniform very well for tailor, give uniform. Na pikin sef sef, e dey go change the uniform. E dey go give am, now dem dey call someone say whether na tie back or wetin. E dey go again. Someone dey take na e own needle sef sew am. Someone dey go back for tailor, go small money wey e give, e make am uniform be the one wey for wear am, na problem. So, and some of these, when you look the pikin dem, no be all dem be the same. Wey e dey show say either because some one dem be wey dem no dey hear for their pa too, make we no only put blame for pa. Some one dey wey pa don talk sotey tire, and some one dem dey wey the parent dem too, maybe because of their economic, money no dey. Then and some one dem dey wey the parents dem no care. Because I don teach for New Bell, wey na Muslim area, wey parents dem no care whether pikin don wash before e go school, whether pikin dey go school with bag, or whether e get book or e no get book. So na the society that wey we dey dey. Concerning the PTA teachers wey you talk, na a general cry, because we be don realize say for this country, government be take schools for make politics. When wuna, e dey create schools wey e dey create schools everywhere, many many schools around. But when dem no dey check whether this school dey so, e get the infrastructure or e get the teachers wey dem go teach for the school, and we come fall for this trap. This one na for Loum, maybe for Bonaberi here and maybe Akwa here, Lycée Akwa, e no be the same. But and how wey most for teaching field, mostly na women. And these women, their husbands work for town. So when you transfer dem for place like Loum, dem no like for stay for Loum. Dem want for stay for Douala. So dem go go either Yaoundé, buy their transfer, be for town. Because dem want say, apart from say dem dey teach, dem want dey do maybe part-time for other schools, or dem want do other business, and na the consequences this. So, all right. Time for me, you don really talk say the thing, e go really tey. Make we leave Ma Solange sef sef to talk for this palava small. We get small time we dey get for go back. So we really need to, Ma Solange, you don see thing we don show am for college. Though e dey na for under primary school book, but when you see thing wey dey happen for college, I believe say teacher na teacher. Yeah, teacher na teacher. Before dem wan reach the college level, dem pass na the primary level be the foundation. That why that wey dem talk say when you wan build house, you mistake for the foundation, the house no go ever stand. Which means that how wey Pa don talk say society don dominate. You dey see pikin get the kind of uniform, but you see phone wey that pikin dey use am. You wey dey for, you no fit buy that phone. Why dem no fit take that money buy that phone dey, sew the uniform dey, put am for that pikin? And most of our parents, na we dey buy the kind of clothes dem give am for that pikin dem. The pikin dey comot dey go, you dey clap say my pikin dey for 21st century. Wetin you dey expect? The pikin go go for school. When madam go wan talk, maybe madam yi phone na the small one. Yi own phone pass, e go take am show madam say e pass madam. E go talk for madam say I dey wait you for outside dey. Any man dey fear yi head. So the only thing na say, but one thing too for the child na say, since from the beginning, dem no be wait get for when na last day for dismiss that pikin dem. Dem for dismiss dem since for say make the other one dem wey dem dey, make dem correct their self. Because for this end so, wey dem don contaminate the other ones dem, e don be too late for dem. And for say we parents dem, make we try for educate our pikin dem before dem wan come for school. Because when you no train that pikin dem well for house, dem come for school, teacher wan talk, dem go feel say that teacher hate dem. I dey experience am even for this primary level. Pikin for primary level, if mami dey give yi 1,000, say pikin don talk say if I no give you that money, no go school, wetin you dey expect? When for your own time, I ask some mami say, wetin their mami be dey give you? E say e be dey cook cassava put am for my bag. Then why you no fit do the same thing for your pikin? E say I no want make my pikin suffer the way I go suffer. Na you, when that pikin go turn big now, day wey you no give that 1,000 eat thief, you go talk say dem don spoil my pikin. Wey na you don start am. Make we train our pikin dem. Bible say when you train a child in a way that that child will go, e no go depart from that thing. Make dem just dey like part and parcel of that pikin, say the way my mami train me na so, and e get for be na so. All right. E go help we for the society. Very good. I don talk say if we get for talk for this palava, we go take for dey plenty. So we dey call on Mami Minister for College. E dey like say as wey e don shidon for that chair, Ma Pauline Nalova Lyonga, make e try for bring commandia dem wey fit dey look out all school dem for this side. Time for me, your last talk before we go. Well, my last talk before we go na say, make especially this issue for school, make we just pray how madam don talk. Say make country come to normal, make every pikin go school, because we don already hear say some pikin dem don already join bad groups for smoking, for drinking alcohol, and small girls dem dey get belle. And now sef, gun with young pikin dem, all people dem for that side, dem dey hold na gun. Yeah, so, and idleness don make dem don enter. So we dey pray, all we dey plead, say make we pardon wey dey rule this country. And I think say dem don start dey hear, because I hear say dem don postpone election, wey dey mean say dem wan postpone am because dem want. Dem wan, dem never postpone, dem wan, dem dey check. Okay. All right. Ma Solange, na the first time you come, I sabi say you don get small casting go. Wetin you get for talk? I wan just talk na say, how wey this year dey come end so, one of our problem we get am for here na because of recruitment. When dem say recruitment, you dey see man wey no dey exist, e name dey appear. The people dem, dem don be wey dem get for do the work, dem no dey put dem. Make we stop discrimination, we do the right thing. Give the right thing. When you take person wey no know nothing, put am for the field wey no wan know nothing, e no go know the pain for the thing. You no fit take doctor come put am for teaching work, e no go do nothing wey go give am for the pikin. Say we dey cry say work no dey. Dem imagine school of 2,000, only 13 teacher. How dem fit manage am? Dem no fit manage am. Wey people dem dey, dem dey house, wey dem fit do the work, dem no do am. And together say make we join hand, we pray say wetin wey dey next year, make we no feel all the pain. Say every day the one don die, the pikin for 10 years, 13 years. Abeg say make we join hand, we pray, make God yi mercy fall for the whole country. All right, prayer, prayer and prayer. We go finish na with this palava for Nyala. Yes, road for Nyala. After we pass for dey, dem dey tell we say dey here. One time, dem don carry sansan, dem go throw am for inside. After wey dem hear say Equinoxe camera pass for that side, dem don go put sansan for dey for flop the road. Well, we wan fix country and we own na for fix, try for see as we wake up people dem, dem need wan for work, for see as wey dem get for work. We go turn back for that tori in the proper for inside next week. We wan say big thank you for all wuna wey wuna don shidon. Thank you, Ma Solange. Thank you, Ta Ibrahim. And time for me, we don already comot out of time. So we get for finish for today. Rebroadcast, e go be for morning time for Sunday. Na sotey next week. Wuna hold am tight. Good afternoon, country people dem. We dey glad for join wuna for this side for Equinoxe Tori House. Number 16 day for inside number 6 moon 2018. Pidgin News Debate, we don start am just for talk say tori wey dey enter for we ear for place wey dem call am say Ekona. Dem talk say all motor dem or people dem wey dem be wan cross go for side for Ekona or Muyuka or even for Kumba, since yesterday, waka no dey for seka say dem don lock roads with stick dem. Na fight, na gun wey dey hala for that side. Mean say if you comot sef for Kumba for come for Douala, way e no dey. And tori too be dey say e be dey like say dem be thief Ekema Patrick Esunge, wey na mayor for that side so for Buea, but lie lie, according to mayor sef sef, as we be talk for yi for tori house, e try for talk say na big big pomporompom, say e dey for house fine, say all thing e dey waka kampe, say no nothing e never waka with yi. So e sef sef e dey strong, e dey for house, according to tori wey e don dey waka for Facebook say e dey so dem don pick yi for overnight. That one na just for one side. Inside tori for this afternoon, wuna sabi say na tori dem wey happen for inside the week wey we dey turn back for talk am. Sabi say this week e see as wey plenty school dem dey close for third term and even other small small thing dem wey dey waka happen for inside Douala. We go turn back for talk all that one dem this afternoon. And for this afternoon, we stranger dem dey dey. One na strange face, other one na we face wey wuna sabi am fine. Maybe the other face wey e go be look strange for wuna, e go surely be na face wey e go surely dey come for here all time wey we go call yi say make e come. Ma Solange, dem say ladies before gentleman, woman before man, so I go start with you. We wan say good afternoon, we glad for your time. Good afternoon, Ambassador. Thank you very much. Okay, na Ma Solange that, and just for sabi say another person too we call yi for today, na person wey wuna sabi fine fine, Ta Nformi Ibrahim. Good afternoon. Good afternoon, Ambassador, and special greetings, especially for people from Nkambe wey dey watch this program. I dey send special greetings to Ntaka Ernestine and yi small twins dem wey dey just graduate from nursery school. I say make wuna listen tori dey. All right, tori e true true dey, and as we talk for now, we glad all dem two na teacher dem, one head teacher, owner for school, other one na so so teacher. So na so so chapter for teacher, na for seka why that we bring dem. Sabi say plenty school dem dey close this week wey e pass. So we go talk proper how pikin dem get for shidon as wey holiday don be and how the school year e waka for different side. But before we enter for inside school palava sef sef, make we take wuna go for other small small tori dem for inside town. First one wey we go talk, we go take wuna go for Central Market for Douala here. Inside the week, plenty business people dem dey deny for open or dey deny for sell. Dem be make march, march, march for big market for Douala here for seka say their workplace or their business place dem wey dem be don put am for corner fence for the big market sef sef. Dem be only wan come for come make their business, dem see am as wey dem don chakara am. According to wetin wey Oga DO sef sef for Douala 2, e be go for go talk for dem, na say make dem respect commandeer, say all the work wey dem dey do am so, na palava say dem wan look out place, make place e shine as wey stranger dem go dey enter for country for 2018 Mandamba. And just for sabi say the people dem sef sef dem dey cry for seka say wetin? Dem say if dem get for enter for inside market for take one business place wey dem go dey do their business, dem get for pay at least 10 million or 30 million for dem for get one store wey dem go sell for inside. Na for seka why that wey dem talk say dem no go fit, say that kind of thing e no go fit for happen. Say dem be first don come broke people dem, dem no be dey na for corner road. Say the kind of one, dem say dem go so so continue for fight. Even as wey Oga Bija Didier, wey na Oga DO for Douala 2, be dey dey for talk with dem, dem be don talk say that kind of one na big big pom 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 for dem. Dem go continue for do thing wey dem get for do for inside big market for Douala here. Now, I go start with Ta Nformi so that this time around we no talk say we be woman or man. Ta Nformi, small for this palava, na business people dem that wey dem don dey sell for corner fence for big market. Dem come chakara dem. Some of dem dey tell we say no, na gomna delegate e chakara dem, but na other people dem. And dem dey ask the people dem say make dem enter for market for take store, and for one store na 10 million or 30 million. So when you see these small people dem wey dem dey sell, make nail and other kind, you feel say their money fit reach money wey dem fit use am pay one store for 1 month? Well, Ambassador, but the first thing na say make the people dem know say dem dey for road. And secondly, dem be put dem for road because market be burn. And dem be know say one day, one day, dem get for move dem. But I know say e no easy, especially when dem move you. But dem be know say dem no even overdue. And we be dey check say dem be dey try for overdue because market inside Douala Central Market, e be really disorganized. We be see the time wey fire come sef, e no be be possible for firefighting brigade for go loss fire. So, and dem take all the time for arrange market for the way wey security fit be, and in case of any fire outbreak again, dem fit fix am. But thing wey I fit talk na say these people, dem be know say dem be dey for road, and dem be know say dem be dey temporary, because I know say na Douala Urban Council be build that shed dem, and e be talk say e dey put dem for there temporary, just like the one wey dey for Congo. I think if tomorrow dem move dem, dem no get for regret. But na say we dey try for talk for government say make dem no over consider na only big people, make dem know say small people dem dey for society. When dem dey talk 10 million, that 20 million, so make dem try give the one for second class people. Yes, so that make any man fit get garri for feed pikin for house. But now you just dey talk something. You just dey talk say dem move dem, keep dem for there for seka say fire e burn. And time wey dem be shidon for there, the money no be dey plenty. Maybe time their store be burn, maybe dem no be dey pay that kind of money. But now the money don change. Yes, the money don change because things dem don change too. Because I think say every year for Cameroon we dey witness say things dey go na up. But I dey just talk say make dem no take am na for strike way, make dem no take am na for strong head way, make dem just reorganize themselves, then dem dialogue, then dem see how wey dem fit give dem any consideration, because dem no fit build market so leave am, then people dey stay na for outside. So, and dem no fit give right na only for rich people. Make dem know say for society poor people dey. All right, Ma Solange, we go talk small for this chapter. Na thing wey e fit so so concern you, you sef sef you fit surely get your small business place for there. When you see the kind case wey the chakara people dem, dem for get store for inside, e plenty. Wetin you fit for talk? Pa Ambassador, how I go talk? That thing dey na yi two face. Because truly, when people dem dey for corner road so, if you don ever notice you dey inside motor, for wan pass wey no di dey, only for wan go round Marché Central, you fit take like 30 minutes. But wey big road, road dey big. Then the funny thing na say that people dem, when dem sell, you dey see dirty, dem dey pack that dirty, sweep am, block gutter dey. Then after we go start talk say our country wowo. Then in the other way too, say 30 million, 10 million. You know say some people dem dey wey since wey their mami born dem, dem never hear that kind amount, not to talk of touching it. Wey dem prefer say if dem get that amount, dem go village go build house, dem shidon for there. So when dem give that kind of plenty money, say for rent one store, e be impossible. But if dem give am for the level wey even person wey dey manage for sell na tomato fit get am, person wey dey manage for sell na mbonga e fit get am, all man go dey fine, and you no go see dem, dem no go come block road again. All right, na so so for palava for say make dem open road, for say make motor dem dey pass, and the place wey the chakara, we dey hear say council dem dey plan for make that place na place wey motor dem get for come park before people dem fit enter for inside market. Now dem dey try for clean place for market, wey na better thing. Make we take wuna enter for inside road wey dey for Akwa here. Dem dey call am na Rue Mermoz for inside Akwa sef sef. Na the recognition that for the road for inside Rue Mermoz for Akwa here, wey road e don spoil all, chakara, water don tanap for one side for the road. The small coal tar sef wey dem don pass am for on top that place, e don be na place wey even taxi sef e dey take na style before e pass for inside that water. For tell we say wetin, the water e don flop sotey e don be na small pikin River Wouri for inside Rue Mermoz. See as wey water e plenty for that side. All the one dem so, gomna delegate or people dem wey dem get for do the work, dem don lock their eye. But na people dem dey suffer. So so for that corner place, you get plenty business people dem wey dem dey pay tax and their motor dey pass for there. Dirty sef sef e dey for corner wey dem never fit for do no nothing. But dem dey chakara market, dem dey comot people dem wey dem dey for road. Dem say dem wan clean place for say make man ndamba e happen fine. Na quarter this or road this for inside Akwa here, na road for inside Akwa here, as wuna dey see am, wey one side so e don rotten all. City council e never fit for talk no nothing. Now, ma teacher and ma headmistress, ma proprietor, all title na your name. We don dey show one side na good work wey dem dey do am, but other side e dey show total say dem don forget dem no care about the people dem. Na road that, na for inside Akwa here that one dey, no be na for Bonaberi or no be na for outside, na for inside Akwa. Pa Ambassador, truly, this thing so I be don say, e be don dey bite my belle since wey this thing dey happen, because I don dey see, I say if I get opportunity, I fit dey on air. I no know, though I say a cube of sugar, e no fit make nothing for inside ocean. But e fine say make we dey talk, because you dey see person dey sweep so, carry dirty go put am for gutter. When I dey see am so, my body dey itch. We dey only accuse we the gutter. If we wan say that gutter wan block today, no be so dey be that gutter hole dem wey water dem be make am make water dey pass, e no be dey so. But you dey see woman wey dey for house go sweep and carry dirty go throway am for gutter. Then if your pikin go throway am, wetin you go do? Then for the other one too, council, we dey pay tax. Even the least person wey dey sell water dey pay tax. We dey pay tax indirectly and directly. So the money for the tax na for say make dem keep country clean. Then if e dey so, imagine for inside Akwa, wey dem say na big people their place, e dey so, then e dey spoil image for our country. And the same country, as we don talk, when stranger dem go come for here for 2019, dem go like for turn turn all corner for see as wey Cameroon e dey. Time for me, that road, how you check am? Well, how wey my sister don talk for there, I think this one na big disgrace o. But I dey ask myself, est-ce que e be true say that Nation Cup go hold for Cameroon? If e go really hold, I think maybe dem go dey consider we for some one. Because this country, for say make e be that standard wey dem dey expect, if we take 10 years, I dey doubt, because the mentality of the people too dey overcome. Then when you see this one, I think say about a month ago, wuna too, wuna don sing am for radio here and for television say a new company go come for Cameroon wey go dey treat waste. So and I know say Equinoxe be go right for Rwanda, go take pictures of one of the recycling company for dey take time show am for we say very soon we go get that kind company for Cameroon. But Ambassador, as we say, which side that tori don go now? We don wait today, the thing dey worse every day. The book don lost for road. E dey show we say Hysacam, work dey hard here. The people dem dey really work. When you see sometime, when you dey pass around town about 10 p.m., 11 p.m., midnight, dem dey try, but way e no dey. How wey madam don talk, normally when town be dey grow, dem be get point dem wey dem dey put dirty. But now that point no dey. Bush no dey for backside wey you go throway. So you too go leave dirty for house, e go smell. I think say, and this Warri, dem be dey pass na every day. When dem pass horn, you comot with that dirty throway. But now people dey put dirty for house today, dirty dey rotten. And look at the consequences. Rat dem don too much for Douala. Mosquito don too much. All the town e dey smell. Na thing wey I dey talk say, yes, we be fit for host strangers for this town, because this one na Akwa. The heart after Bonanjo na Akwa. And I think say if dem dey count the central towns and the cities dem for Cameroon, wey if a stranger come, Yaoundé City, when e come say Douala, from the next center go be Akwa. Dem no yet born that man, and I no know say dem go ever born yi. As long, Ambassador, as long as na two hand dey so, I dey ever talk say if Douala pass me, I dey go back go take my hoe, because na for there wey I grow. My fam no go deny me, my mami house no go deny me. Because who be the man pikin wey go make you sotey you go take rope hang yourself, or woman? That means from the onset that woman no be like you. Then that woman no worth you. Even you don spend na wetin be the money, na you dey work the money, no? But sometimes na woman too dey cause confusion for man pikin head. That means from the onset the woman don show say no like you, you dey force yourself for yi. When you don force yourself for yi, say, "Okay, I no know wetin I go do am." E go push you, na you go lost, na your family go lost. Your mami wey don suffer from you from small before you reach the level the woman see you, na dem go suffer. The woman e don go, woman, dem say woman dem na Jezebel. And you see am say the first woman be be na the first person wey cause sin for this world na woman. So devil dey overuse women dem plenty for destroy. So you get for be sensitive enough for know when the destruction dey come. Very good. Na woman sef sef dey talk, no na man pikin. Na woman sef sef talk am no. Because if man pikin for talk, some woman for be for outside dey talk say, "I will meet other ambassador. I will show you pepper." All right, we go open we chapter for school now. Make we start for that side for Buea, we start for Buea for talk palava for First School Leaving Certificate. sabi say na this week wey pikin dem dey be finish for write their first certificate exam for inside primary school book. For that side for Buea, Oga Ndong Sumet, wey na secretary for inside primary school book ministry, e be dey for that side for see as wey this arrangement e dey happen for Southwest. Na Oga Governor sef sef, Bernard Okalia Bilai, e be talk for yi come good for that side for Tiko. After wey dem comot dey tell come good for Tiko side, one time, one time, Oga Ndong Sumet e try turn turn for school dem for inside Fako division for see as wey first school leaving certificate e dey happen. Sabi say for seka the security palava for place dem like Ekona and Muyuka, plenty of the pikin dem, dem be bring dem na for Buea side wey dem come shidon for write exam. For that side for Bilingual Grammar School, e dey one of the center, and even other place dem for Limbe wey Oga Ndong Sumet go dey, e be take yi head, yi sef sef take yi eye, e see am say all exam e waka fine. Sabi say for that side for Bamenda, e be dey na minister for primary school book sef sef, Oga Mama Youssoufa, yi sef sef be dey dey for see as wey this palava e dey happen for that side for Bamenda. So all thing e waka fine according to wetin wey Ndong Sumet, Secretary General for inside primary school book, e talk am after e waka for inside Fako division for see as wey this pikin dem, dem be dey write their exam. Now make we take wuna go for place wey dem call am for Bamenda, na corner side. Wetin happen for Bamenda wey we like am plenty? Some one dey dey we no talk say we like am. Like this mami wey be carry pikin for go write exam, e decide for lock yi face. No ask Ambassador why e be dey lock yi face. Sabi say palava security dey plenty too. So mami decide for lock yi face. And apart from the mami too wey e decide for lock yi face, other small small thing dem wey dem be dey pass for corner for Bamenda side wey dem be dey write exam, na plenty business people dem wey dem be dey dey. Sabi say business for Bamenda side e strong very well, so e be dey na opportunity for people dem make business. Mami minister sef sef, e be take time for turn turn salute other small pikin dem for outside wey dem no dey write. E talk for dem say make dem sure say dem turn back for school when school e go start. Governor sef sef, Adolphe Lele Lafrique, e be dey talk with yi people dem for inside Bamenda free. E no be dey like person wey anything dey happen. So na just the small small kind thing dem dey so we see am for corner side for that side so for Bamenda. Now make we talk small, then we enter back, we continue for talk palava for school. I go start with you, Ma Solange. You be na person sef sef wey dey look out school for this side. E mean say you sef sef be head girl for school. Now tell we how the school year e waka. Actually, the school year for this side, we fit talk say e waka fine, but for the whole country, e no waka fine. Because why? You dey hear say this side school dey go, that side school no dey go. Ambassador, really, you no fit dey rejoice. Bible say make you no rejoice when your brother or your sister dem dey cry. We dey pray say make we join hands together, because Bible tells me say when God be vex with the children of Israel, dem be go down on their knee, dem cry for God, dem cry for mercy. God be get mercy and e be restore dem. And we don read am. If we read am straight for the book of Jeremiah, Ezekiel, all the Bible dey talk say anytime wey dem be turn their back for God, that means the country don turn yi back from God. So na why that God too don vex, e turn yi own back for we. The only thing we get for do na we get for turn our back for God. We cry, we pray make God forgive us our sins dem wey we don do am. When our grandparents dem be do am, wey don make am we dey suffer now. So that the strong man wey don enter for this country for spoil this country. If we hear for our national anthem say land of promise, land of glory. Where is the glory? Where is the land of glory? Where is the land of peace? The day we don see that peace and the glory wey be dey, don send strong man for come destroy am. Make we pray make God restore that glory and the peace for the nation, so that next year academic year, all the whole 10 region dem go go school correctly. Dem no dey go again dey fear fear. Man no go dey wan show yi face, e dey cover am again because say e dey fear say if my pikin go school, dem go come kill me for back. My pikin no go school, dem go lock me. All that kind thing dem, e no fine. So psychologically, when person dey go school wey yi mind no be stable, e no go fit learn. When parent dey send yi pikin, e no know whether that pikin go come back. E no fine. E dey disturb. So I beg for my brothers and sisters dem say before this plague wan enter this our country, that means something dey we don do am wey no fine. All we, make we go back for God, we kneel down, hold God yi foot. God go get mercy for we. E be a merciful God. Now, for your own level for here, how the thing waka? Wuna be write first school and common entrance. How the thing waka? No, e waka fine. I thank God say since wey sunrise don be, dem don dey get 100% for common entrance and first school, and e don continue be so. And I pray say make e no only remain so, make e continue so, because all thing waka fine and we don end fine. All right, time for me, you sef sef na teacher, you don dey look for your own side, and you don dey hear wetin wey dey happen for the other side. School year don almost, more talk say e don finish. Oh, wetin you get for talk when you look Douala, you look Southwest, Northwest in particular? Yes, how wey madam don talk, when you go pass for this place for Akwa, oh, dem go fix am before that time. Oh, dem go do am for Cameroon wey the work sef go just pass na for office. Dem say that équipe for inspection wey dey come, dem go just sign for office say, okay, you don do am. Dem take hands, dem pass under table, then dem take their money go. So we dey pray say make we try love this we country o. Okay. Make we try love this we country, because e dey show say we sef sef wey we dey talk say we dey handle this country, we no love the country at all. All right, we go surely turn back for inside this palava for Rue Mimose, na place wey dey for Akwa. We go go look am. We be hear say for that side for Nyalla, after we house, we go take image, dem carry sansan go throway am for say make motor dey pass. Fine, we go go see the one too for Rue Mimose for check the kind work wey dem don pass am for dey, for see whether dem go fix that road wey coal tar e don already finish chop. Now we go left that one, we take wuna so so inside Douala here, small small quarter news dem, we take wuna go for Village wey some boy too inside the week, e die. This boy, country people dem, e get around that kind of 30 year, dem dey call am Mba Cedric. Na for that side so for Village quarter wey this boy e take rope so e hang himself. Na population wey hear the tori, e come turn up for outside for dem sef sef for sabi the real thing wey happen. After that one, even gendarme people dem sef sef for that side so for Nylon wey their head boy na Ferdinand Nkwame sef dem come. Na rope that wey the boy take am hang yi neck. Mba Cedric wey get that kind of 30 years old, yi sef sef take that rope hang himself. No man no sabi wetin wey happen with this boy, 30-year-old boy wey e go take rope, e hang himself. But according to tori sef wey big people dem dey tell we, even doctor check am, dem meet up medicine dem for ground. Oga Ferdinand Ekwambe sef sef e be dey dey, na head boy for gendarmerie for Nylon, and yi lamboy dem be dey dey. But family people dem dey try for tell we say the boy e be dey fine. Na medicine dem that wey dem meet up am, e be don first start for drink am, e dey like say no be work quick quick. Then e decide say na rope e better for yi for take am e go quick quick. Na yi wey the boy e take rope so hang. Sotey now, no man never fit for sabi wetin wey happen with this boy before e take rope hang e neck. Gendarme dem, dem don start for make investigate on top this palava. Mbamba sef sef wey no be dey, big sister sef sef be talk say e no be sabi wetin, whether yi brother be get any problem. Say na big big surprise wey dem be see am, wey dem come meet up their brother Mba Cedric for on top rope, wey rope be don already enter all for yi neck. Now, Ma Solange. Yes. You don see thing wey happen. You feel say any kind thing fit make man for take rope kill himself, even if na wetin, even if na sick wey dem tell you say you dey sick, maybe dem tell you say you get AIDS or you get some kind of thing, you go carry rope, you go kill yourself, or massa deny you, you take rope go kill yourself? Ambassador, you see say when you start the thing so, I breathe. Because I dey feel for the family wetin wey dem dey feel. This same thing don happen for me last year. My junior brother, e hang himself for house. So I wan use the opportunity for talk say when you dey for house, anything wey dey worry you, no keep am. Because up to today, me and my family, we no wan yet come out from the situation because we dey ask question. Wetin go worry pikin? E take rope hang himself. You no know, pikin get all thing. Even na sick, Bible say as long as there is life, there is hope. No, you no get no right for take your life. The God wey create you, even you talk say you don tire the life, you no suppose to tire the life because no be you create that life, na God give you that life. And make dem know say when dem dey do so, dem dey go hell fire o. So dem better make dem stand up, dem talk for the God say, the life I don tire, change the life so wey make I live a better condition than for say make dem take their own self for kill their self. And another phase too, you know say the world don change now, so dem dey fool some one dem, take dem go for enter bad meeting. When dem don enter the bad meeting now, or dem take dem for bad place, when dem realize theirself, dem decide for give up. When e happen so, make una no fear no nothing. Dem dey only frighten wuna. Kneel down, take your Bible, cry for God. You, God go move you for there. Dem dey only frighten wuna say if you talk am, you go die, all this and that. Na lie, than for kill yourself, better make you pray for God. Make na God yi time e take you, than for say make you take your hand, take your life there. Thank for me. The kind of thing, wetin you fit for talk? You fit say anything fit make man pikin for take rope Hang e don first drink medicine. From the way wey we see am, e dey say the medicine be dey over slow for do work wey e get for work. E say na road be fast. Well, we dey talk how wey madam dey talk say up to today, we dey call, we dey still appeal say people dem make dem no overtake life quick quick, because anything get yi own time. But yet the youths dem for today, dem no dey understand. But I think, Ambassador, from my experience in life, na two things dey always be the reason for this. Either na woman or na money. Woman fool you, take kill yourself. Yes, either woman fool you, e go disappoint you. We don see right to ENS, when I don show am for, you don see when man don sponsor girl for ENS, e comot, e no know e go die. So, but we dey talk say, how wey madam don talk, people wey dey go church, wey dey be Christians, wey dey read the word of God, e no fine for surrender. E no fine for surrender. So life be difficult, and life be a lot of obstacle dey for life. But as a man, try for overcome that obstacle. No surrender to the extent say you kill your life, because when you kill yourself, madam don talk, you will go for hell, because God never accept this one. So I dey talk say, I dey talk for that woman dem for outside too, say make wuna be careful, make wuna know, because most of this die dem, na wuna dey cause am. Please, for man pikin dem wey dey be weak, because some men dem, e no mean anything for dem. But for someone, especially when you disappoint man for some extent, wey e don spend a lot, e don get a lot of hopes, you come disappoint yi. You get for just know say the man no be love you, the woman no be love you for your assets. Yes, that wey madam dey talk. Make we try to for live isolated, make we avoid for live life isolate we self. Because if this boy be dey converse with some yi friends, meet the elders, meet people, dem for advise yi better than this. So life is strong, but make we no surrender for life. Now, so just one question for you, Ma Solange. You feel say some man pikin dey wey e get horn for make e go hang? God forbid. Please remember the past, tears dey almost flow for our eyes, because minister dey go end for Bamenda, Bamenda town. Even for Ndop, e never go. You know thing wey dey for Nwa? My brother wey dey for Nwa, wey be na headmaster for some village, dey come say, e talk say we get 170 something pikin dem before the crisis. Say the last year, dem just dey disappear all. But this year, e dey wey 17 come, 20 come. Okay, you fit imagine say how many go write for school? Maybe less than 10. So we dey keep on pretending say things dey waka. Because when minister come, delegate, e go for Buea. E remember Buea town. E no know thing wey dey happen for Kwakwa. For Kwakwa. E no know thing wey dey happen for Kembong, for Mamfe. E no know Eyumojock. E no know Ekok. But when I dey go film am, show am say thing, and you dey talk say e dey waka peacefully. Wey I dey see policeman dey with gun for him. That one na for town. Dem no go for villages. Yes. For town, we dey talk the thing we see am for town. E never fit for go village. If e for go village dem, like the Kwakwa dem e dey talk, the Kembong dem, the Belo dem, we for so so follow go. Na thing wey I dey tell you. We dey show na side wey end. I no dey blame wuna, no, wuna dey follow the news. So I dey talk say me, how wey Because the population dey for town, na why that end for town. How wey madam don talk, make we no dey rejoice when the other parts of your body, e no dey fine. If your leg dey hurt, all your body dey hurt. That mean say all your body dey hurt. So the only appeal na say make we make am make pikin dem go school, because some people dem, dem be misunderstand or dem be misconceive this idea, and e don be so. So e go take time, but make we no pretend say things dey waka. Things dem no dey waka as such. Now, before I wan cut, even some delegates, some one primary school book person, we no wan call yi name, but na for that side for Konye, dey try for tell we say around that kind na 2,000 pikin dem, dem no write first school or dem no write exam. Na only five pikin dem comot for Konye subdivision for go write that exam. For Buea, for Kumba, for sika the security palava. So you dey accept with me say when we talk say things dem don pass Maybe na you hear say dem dey kill people dem, so you go send your own pikin make e go, make dem kill am. That pikin no be pain you. So even na me sef, I no go send me the pikin make e go wey sometime no go come back. Now, another chapter for school, we don talk primary, we go so so remain for primary first before we enter for college book. Make we take wuna for Catholic school for that side so for Saint Alexis Primary School, na for Matuke, for under Mbanga subdivision. But the school na only water for Mungo e dey divide dem with Muyuka. Dem say na school too this wey be get plenty people dem, but for seka plenty gun wey dem dey hear am for Muyuka side, before school wan finish, teacher dem be start dey glad. Day wey dem see five, day wey dem see 10, day wey dem see 11, na only glad wey dey glad. So last day wey dem be dey close, e be dey na time too wey dem be dey beg mami dem say dem beg make dem no take pikin dem go for different side. Say when school time e reach, make dem bring dem back. So this school sef sef for that side so for Matuke, Saint Alexis School, as wey dem put am, the school sef sef e don suffer for seka this chapter for Northwest and Southwest. Make we hear some one teacher for inside that school, e tell we wetin be dey their problem for this year wey e just dey finish. We go try for see as we go meet up with that teacher for that side so for Saint Alexis Primary School for that side so for Matuke village wey dey for under Mbanga subdivision. As wey I talk, the thing wey divide this school with people dem for that side for Southwest na Mungo. Wetin be dey the problem dem wey dem see am for this academic year? Make we hear this teacher talk for Jacques Nomolo yi microphone. Village wey dey under Mbanga subdivision and Matuke village just dey from some few kilometers from Muyuka. Na only Mungo River dey separate we and Southwest. So we get problem here for our school because our pikin dem, all the time we dey hear sound for gun for Southwest. As we hear the sound for gun, parents dem, dem no wan send their pikin dem for school. Pikin dem too, dem no wan for comot for come for school, and e dey make school don be empty. From that our number wey we get am, e don drop down to almost 100, and wey we get plenty difficulties because the teachers dem wey dem dey teach for dey, na private school, na school dey pay dem. So we get plenty problem for that one. Beg say make government try for see to this problem. We say next year, make thing dem change. We get pikin dem for house and na lack of security and problem too for this Anglophone crisis. All every day we dey hear sound for gun. Every day we dey hear sound for gun. Wey e dey make parents dem be disturbed. I dey na for Matuke village. Wetin wey some mami sef for inside Matuke village e talk for Jacques Nomolo for seka this palava wey plenty pikin dem, dem be dey run school for seka gun wey dem dey hear am wey dey hala for over side for Muyuka side. E don affect na how wey the gun dem wey dem dey shoot shoot am so e dey affect we too for this side. Yes, e don affect the school dem for here. The pikin dem dey fear now for go school. No know how wey next year go be. We want government to make government dem intervene for the problem. Very good. Na people dem that for Matuke wey don dey just talk this palava. Ma Solange, how many pikin dem you be take am wey dem comot for Northwest, Southwest for this academic year e finish? Last year, towards that kind second term, two dem be come. This year, I think na three dem come. Okay. And when dem be come so, you know say the school, how the academic year for that side for Bamenda, e no be dey balance. We be dey fear. But say, and e be be na pikin for class 6. We dey talk na the one for class 6. We no put the one dem for the lower classes. Then we be dey fear because, you know, the pikin dem first, dem never go the academic year normally fine. Dem no follow all the academic calendar. But we be dey fear if dem go fit stand for the common entrance. But last year, dem stand and the common entrance and dem first school, dem pass, dem go college. This year, the two wey dem come, dem stand, dem go, and dem don pass the common entrance. Now na the first school dey wait am. Yeah, so when you hear as wey the people dem dey cry, school wey e just dey na boundary with Muyuka, how you dey feel for dem? I dey feel very bad, Pa Ambassador, because why?